Kagitene kau nawe Seneta Mithika Linturi na njuri yawe ya Kenya Kwanza ni bathithitie njiunga gicigo bunge gia South Imenti, aria bethiritwe bakiringira ndebe anene na kuromba akari kwania ngavana Kiraitu. Atongeria baba baria ni amwe na Kathuri Murungi, Elizabeth Kailemia, Mwiti Kathara, MCs Martin Makasi na Evans Mawira ni bariungite ntere cia Nkubu, Kamatege, Mitungu na kinya Keria. Muthuri Muriuki ni atindite kuthingatana nabo gatwe cikinya. Muthenya wa narua, timu ya Meru Kwanza ya kiama kia UDA itongeretwe ni Captain Mithika Linturi, uria ni seneta wa Meru na ucwa giti kia ngavana nene kaunti ya Meru, amwe na Kathuri Murungi, mubunge wa South Imenti, ecwa giti kia seneta nene kaunti ya Meru. Hebu nione salamu ya ngavana yangu Mithika Linturi. Karambu Kailemia, ecwa giti kia mubunge wa Ekuru, na Mwiti Kathara, ecwa giti kia ubunge ndene South Imenti, amwe na Makasi, aria bathiurunkite ntere mwanya mwanya tauni ya Nkubu, bagitega uria thoko ikai. Na gintu kia mbere kwona ni ruko ruria rukaritwe kagita karaya rutiombite kwojanua, aya bajuke kanya ga kwariria untu bubu. Nkwenda kwenda wona uria Nkubu tauni ikari, na ibagucokia nkatho naarua kuthiuruka gwaku na maguru, ukionaga uria Nkubu ikari, ruko ruu runthe rukena maaja, rukena. Wakurukira barabarene, uthwania Nkubu ni town kuringa buria ibangi na buria ikari, guti thina iri kuo. Lakini kurikara ya ikombe kithambitue uru kabisa, gikenakena, lakini watonya ndene, kai kunuka na kina ruko ruthuku zaidi. Ni tauni ii Nkubu ikari, ndene yao nkwona three dumping sites cia ntaka na ruko gukinunka. Next, kimera irio bikwenderua. Ni urongo kana ni uma? Kweli ama urongo? Gintu kiama kiu ruko ruria ndona muno muno dumping site. Ii mtoto wa mama safi. Na nkubwira within ntuku 100, ukona mwanya. Within the first year yaku, geria mono support Nkubu na sanitation, bioro bibiega, na twikire sewerage system. National government na county government igwatene ngugi iji itwa ntuku imwe. Kwou tukwenda mono tutethia mantu a sewage na ruuji, nikenda tumba kwenderea bwega Nkubu. Riria tukuthiuruka Nkubu twona thina iri guku, tiga kwi muntu tukurwaa noe batwi. Bagita na mbere na ndiunga yao na gukinya thokone Kamachege. Wengine tushuke tafadhali. Haya. Ene thoko mbethwa bakibera thina iria bakurukirite. Kamachege market ni ithara na thina mono, ugategera uria thoko iu ni ithara ina nthaka mono iria ikurite. Baba, batwi tukuraramika, twararamika inya twatiga kugita tigiti, ira barejire batukangagia na tukaburasi tunini au twikiri nusu, itwikiri cionthe. Ndenda kubwira ngugi iria cionthe ititi King'ang'i na thirikari yawe, kinya gwatwika ke mutano cia aina gani, na antu betu be thinene kuuma South Imenti. Uu ni nkuuga muntu uu na aane nyumbani. Ibugwitikiria aane nyumbani? Ibugwitikiria aane? King'ang'i aende! King'ang'i aende! King'ang'i aende! Aende nyumbani! Aya, Karenga nwe uti ngugi araita kinya we, si ndio? Kuria aitite? Kuria bonete? Karenga aende! Karenga aende! Aende nyumbani! Basi. Na mantu yetu na Kamachege bwira bwina ambassador ukwaria uma, ugutusukuma thirikari na turia ita rionthe, na kuu tutikaurerue. Aaron Thuranira, tumpere we kura. Ni sawa sawa? Twaanie Karenga, twaanie kuu. Na twenga Azimio. Muntu ejaja akwira nwo basi, iu ni Azimio. Kama kwenda Azimia, akwira nwo Jubilee, uu ni Azimio. Ti sawa sawa? Kwou thingireni UDA kura, antu betu ba Kenya batetheke. Na muthiene kuthirikiria ndiunga yao, rutere rwa Mitunguu, bagwati ugeni ni Mawira uria kiama kia UDA agicwa giti kia MCA rutere ruru. Najwa kwa wingi na urumwe, antu bonekana beregana na utongeria bwa Kiraitu. King'ang'i na serikali yake aende. King'ang'i aende. Aende kabisa. Linturi ndani. Linturi ndani. Na wira ni umithika nandi ni kandarathi ikiejanwa nene kaunti ya Meru, abiashara bakeewa kuuma kaunti ya Meru, iri njira imwe gukiria mathoko na kinya akari ba Meru. Ati mbeca, biashara ituraa kwaianwa antu ba kuuma kuraya, ba few families na bangi, such that now barewa mbeca icoka Nairobi, ieta Kisumu, ieta Nakuru. My government will make sure that biashara cikanenkanirwa kiri Ameru, antu ba Nkubu project yetu nacio bagukarita, mbeca ciatua Nkubu, cikathiuruka Nkubu, Nkubu ikaumba gukura na antu baba bangi. Na uni ntitite kiri UDA nogua. Turi kiri UDA kenda tumba uthithia thirikari. Tumba kuritira antu ba Mitungu ngugi inyingi nkuruki. Tumba kwongera thoko ingi. Tumba kwongera cibitari ingi, tumba kwaramia barabara cia market ya Mitungu, tumba kureta stage aja, na nkuruki tumba kwinga itonga biria bikaririte ithaka bia mwingi bia Mitungu. Na akili ya kwa mesi mbere ya akili, uti muntu ngwitikiria nkamatira akili. Atiri kwi muntu wa nkamatira akili, ni antu ba nkuona baria banthurire. Aria barombete akari ba Meru kuringira murengo jwa Kenya Kwanza kura kithurano twitite. Nkiripotera Uru TV, mbitwa Muthuri Muriuki.